children, welcome back from Young Learners Academy online learning program. In Unit 2, we are learning the grammar topic called adverbs of frequency. အကျဉ်းရေးအတွက်ပြစကားလုံးတွေကိုကရိယာဝိသေသနာတွေကိုချေလို့လေ့လာမှာဖြစ်တယ်။အကျဉ်းရေးအတွက်ပြကရိယာဝိသေသနာတွေမှာဘာတွေပါဝင်လဲဆိုတော့ always အမြဲတမ်း usually ရံဖန်ရံခါ sometimes တခါတလေ hardly ever လုပ်ခဲ့တယ်ဖြစ်ခဲ့တယ် never လုံးဝမလုပ်ဘူး။အဲ့ဆိုတချို့ကဒါတွေကို percent အနေနဲ့ပြလို့ရတယ်နော် percent ဆိုတာကဥပမာ always ဆိုရင်ကိုအမြဲတမ်းလုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် 100% usually များသောအားဖြင့်ဆိုတော့80% လောက်သွားလို့ရတယ် sometimes ဆိုတခါတလေဆိုတော့အလယ်လက်ဆိုတော့50% hardly ever အချိန်တရာမှာမှသူကဆိုပါဆို3ချိန်လောက်ပဲလုပ်တာတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ကြီးအတွက်နေလို့ရှိရင်ကျတော့3% လောက်ဆိုရင် hardly ever လုံးဝ0% ဆိုရင်တော့ never ဘယ်တော့မှလုပ်ဘူးဟုတ်ပြီနော်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်တစ်ချက်အတွက်က always ကိုတောင်းရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တစ်ချက်က I always sleep at night ဟုတ်တယ်နော်တစ်ချက်ကညဘက်ဆိုလို့ရှိရင်အနည်းနဲ့အိတ်တာမို့လို့ always ဆိုတောင်းထားတယ်ကဲ usually ကြတော့ okay so let's say my mother usually cooks တစ်ချက်ရဲ့မမေကရံဖန်များသောအားဖြစ်တော့ထမင်းချက်တယ်တခါလေချက်မမေမချက်လို့ရှိရင်တစ်ချက်မမချက်တယ်နော်ကြောင့်မို့ usually လို့သုံးထားတယ် okay sometimes ကိုကြည့်ရအောင် okay so my sister sometimes visits the doctor so especially when she is sick okay this one hardly ever ကြာတော့ချက်ကြောင်းချက်ပြောမယ် I hardly ever play badminton ဒီချက်ကျတော့ badminton ဆော့ချင်တယ်ဒါပေမဲ့မဆော့ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဆော့ခဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင် I hardly ever တစ်နှစ်နေလို့3ခါလောက်ပဲဆော့ချင်ဆော့မယ် I hardly ever play badminton okay never okay so let's say my nephew never says rude words ချက်တူလေးကဘယ်တော့မှရိုက်ဆိုင်တဲ့စကားလုံးတွေမသုံးဘူးဟုတ်ပြီ never okay အဲ့ဒါကိုတချို့ကဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ adverbs of frequency okay can you repeat after me adverbs of frequency okay so can you tell me 5 adverbs of frequency always usually sometimes hardly ever and never okay unit 2 title ကတော့ neighborhood hero ဒီထဲမှာ neighborhood hero ကဘာလို့ဖြစ်မလဲအိမ်နီးနားချင်းသူရဲ့ကောင်းကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆိုတာကိုဒီ paragraph ကိုဖတ်ပြီးတော့ရှာကြည့်ရအောင် okay listen and read Victor is outside there's a noise it's Mr. Gasher's cat Kitty it's meowing Kitty hardly ever meows Victor looks into Mr. Gasher's yard Mr. Gasher is an old man Victor sometimes helps him Mr. Gasher usually sits outside but Victor can't see him Kitty jumps over the fence and meows. What's wrong? Victor calls his dad. Dad, where's Mr. Gasher? Mr. Gasher always goes to the store on Saturday. But Dad, Kitty never comes into our yard. Victor and Dad go next door. They see smoke. There's a fire in Mr. Gasher's garage. Dad calls the fire department. Mr. Gasher comes back. He says, Victor, you're a hero. But Victor smiles and says, Kitty, it's a hero. So who is the hero, everyone? Yeah, Kitty the cat is the hero. Kitty meows and the neighbors notice that there is fire. All right. ဒီကဒီချေစကလုံးတစ်လေးတွေကိုရှင်းပြချင်တယ်เนาะဒီထဲမှာစကလုံးတစ်က meows ကတော့ the cat makes noise okay the cat's sound is meow okay next one is fence ဆိုတာကခြံစည်းကိုပြောချင်တာနော်ခြံစည်းကိုကဲနောက်တစ်ခုဘာထပ်ပါမလဲဆိုတော့ garage ကကြတော့တချို့ကားကိုတောင်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင် fire department ကြတော့ဒါမိသက်ဌာနကိုပြောချင်တာ hero ကသူရဲ့ကောင်ပြောချင်တာဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုပြီးလို့ရှိရင် yard ကကြတော့ခြံပေါ့နော်အဲ့ဆိုရှင် Kitty ကတခါမှတို့ခြံကိုမလာဘူးဆိုတော့သူက Kitty never comes into our yard လို့သုံးသွားတယ်
ဟုတ်နော်ဒီထဲမှာသုံးသွားတဲ့ adverbs of frequency လေးတွေကိုသူက exercise အနေနဲ့ circle လုပ်ခိုင်းတယ်ဒါကတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်လုပ်နိုင်မယ်လို့မျှော်လင့်တယ်เนาะ you can find this yourself so I'm not doing B for you section C find and complete their sentences okay Kitty meows Kitty meows so look at the paragraph now Kitty hardly ever meows so you have to use the frequency of adverb for frequency so here it's hardly ever meows okay Victor blank helps him Victor သူ့ကူညီလားမကူညီဘူးလားအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်ကြအောင်နော် Victor sometimes helps him okay Mr. Garcia အသက်ကြီးရဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူက Victor ကတခါတလို့ရှိရင်သူ့ကိုသွားကူပေးရှိတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီနေရာမှာ adverb အနေနဲ့ပါသုံးထားလဲ sometimes okay အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ exercise တွေကိုလည်း paragraph ကိုပြန်ဖတ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်တစ်ချက်ကို adverbs of frequency လေးတွေမမှန်ကန်ကန်ဖြည့်ထားပေးမယ်နော်ကဲ grammar rules ကိုဆက်ပြောကြရအောင် adverbs of frequency ဆိုတာတစ်ချက်ကိုအရှိမပြပြထားရနော်ဘယ်ချိန်ဒီမှာသုံးလဲ We use adverbs of frequency to say how often we do something အချိန်ရအတွက်ဘယ်နှချိန်လုပ်တာလဲဆိုတာပြောချင်တဲ့အခါမှာတော့တချို့တို့က adverbs of frequency ကိုသုံးတယ်အချိန်ရအတွက်ကိုပြောတဲ့အခါမှာနော်အဲ့ဒါကိုတချို့တို့ကမေးခွန်းပါလို့ရလဲဆိုတော့ how often နဲ့မေးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် how often do you go to school I always go to school how often do you take a bath I usually take a bath အဲ့လိုပုံစံမျိုးမေးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာလေ့ချစ်ထားလို့ရှိရင်အမြဲတမ်းလုပ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောတရား always ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်3 ticks ဆိုရင် usually 2 ticks sometimes 1 tick hardly ever cross mean never no ticks ပေါ့နော် cross ဆိုလို့ရှိရင် never နဲ့သုံးဟုတ်ပြီဒီမှာ never သုံးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် Kitty never comes into our yard ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တခုရှိတာကတချို့တို့ကဟုတ်ပြီဒီ text ကိုကြည့်ပြီးတော့ adverbs of frequency ရေးတာကိုသိသွားပြီဒါပေမဲ့ verb နေရာမှာလည်းတချို့တို့ချိန်ရတာရှိတယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် I go you go we go they go ရတယ်ဒါပေမဲ့တချို့တို့ဒီမှာ he she it နဲ့သုံးလိုက်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော် go လို့သုံးလို့မရတော့ဘူးအမြဲမှန်ဘာ verb ပဲလာတချို့တို့ကဒီနေရာမှာဥပမာ stay ပဲဆိုတာဆို stay stay ဆိုလို့ရှိရင်လည်း he stays ဖြစ်သွားလိမ့်မယ် she eats ဘယ် verb ဘယ်လိုပြောင်း it hides verb ဘယ်လိုပြောင်းဒီမှာ s သို့မဟုတ် es ထည့်ဖို့ထည့်ရမယ် he she it အတွက်ကို es ထည့်ရမယ်ဒီ pattern လေးကိုလည်းသတိရရမယ်နော် okay look the adverb comes before the verb adverb ဒီ verb ကိုအထူးပြုတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တချို့အရှိမရေးမယ်တချို့တွေကဘယ်နေရာမှာရေးရမှာမသိဘူးဥပမာဆိုလို့ရှိရင် I always go လို့ပြောမလား I go always လို့ပြောမှာကိုဘယ်လိုကြားဘူးလဲပေါ့နော် I always go ဆိုတာကြားဘူးလေဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တချို့ adverb ကိုအရင်လာမယ်ပြီးမှ verb ကိုရေးမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တချို့မေးခွန်းနှစ်ခုမေးစရာရှိတယ်နော် adverbs of frequency ကိုဘယ်အချိန်မှာသုံးလဲအချိန်ရည်အတွက်ကိုပြောတဲ့အခါမှာသုံးတယ်ဟုတ်ပြီ adverbs of frequency ကိုဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ subject နဲ့ verb နဲ့ကြားထဲမှာသုံးတယ် verb မတိုင်ခင်မှာသုံးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ adverb ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးတစ်ခုသွားမယ် we can ask questions with ever to find out about people's habits နော်ဟုတ်ပြီမေးခွန်းပြောတဲ့အခါမှာလေတချို့တို့ ever နဲ့တွဲပြီးတော့သုံးနေရှိတယ်တဲ့ ever ဆိုတဲ့ adverb ကိုသုံးတယ်ဟုတ်ပြီနော် do you ever go to the store ဆိုင်ကိုအမြဲတမ်းသွားလေရှိလားအဲ့ဒီအမြဲတမ်းသွားလေရှိလားဆိုလို့ရှိရင် yes I do I usually go with my mom ညာတော့ဖြစ်တော့အမေနဲ့သွားတယ်တခါတလေမှကိုတယောက်နဲ့သွားရင်သွားမှာပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မေခွန်းမှာတချို့ ever ကိုသုံးတဲ့ pattern လေးကိုသတိရအောင်ဒါဒီ questions မှာသုံးတယ်ဟုတ်ပြီနော် ever ကို questions မှာသုံးတယ်ဟုတ်ပြီ section E ကိုကြည့်ကြရအောင် complete the sentences with the adverbs of frequency okay go ဒီနေရာမှာ 4 ticks always 2 ticks မမီလား 2 ticks sometimes that's right 1 tick hardly ever 3 ticks usually ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ dialogue ကိုဖတ်ကြည့်အောင် Do you ever go to the store? Yes, I do. I always go to the store with my mom. Do you ever buy candy at the store? Yes, I do. I sometimes buy a candy bar. What about you? I hardly ever buy candy, but I usually buy an ice cream in summer. Okay.
So let me stop here. Today the thing is unit 2 go adverbs of frequency go paragraph li Victor ne Mr. Gosher ye စာပိုက်လေးကြောင်းဖတ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့အသုံးနှုန်းလေးတွေအကြောင်းကို rules တွေနဲ့တကွာရှင်းပြထားပေးတယ် exercise တစ်ခုလုပ်ခဲ့တယ်ဟုတ်ပြီနော် so I think you like this video and then you learn a lot from me. Okay, goodbye in class. Okay, welcome back. So in the unit 2 မှာလေ့လာခဲ့တာကဘာ topic လဲ grammar topic ဒီ adverbs of frequency ဟုတ်ပြီ adverbs of frequency ကိုတချို့ကအရှိမ paragraph ဖတ်ပြီးတော့လေ့လာခဲ့တယ်ဘယ်လိုနေရာမှာသုံးလဲဘယ်လိုမေးခွန်းသုံးမေးတဲ့အခါမှာ adverbs of frequency ကိုသုံးရမလဲမေးခွန်းသုံးတဲ့အခါလို့ရှိရင် ever ဆိုတဲ့ adverbs of frequency ကိုသုံးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းချို့လေ့လာခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီအဲဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီတစ်ခါပြန်နှွှဲတဲ့အနေနဲ့ adverbs of frequency chart လေးကိုကြည့်ကြည့်အောင်နော် Write the adverbs of frequency in the chart ဟုတ်ပြီ cross never, one tick, hardly ever, two tick, what do you think? Answer it yourself. Three ticks, what do you think? Four ticks, the answer is always. Okay. Section I. Choose and write the correct words. Victor, two tick. Helps Mr. Gersha. Okay, now the teacher is just saying the answer now. Ready? Let's say it together. You got to read it together with me. So, clues baby that text baby that so it is super easy. Okay, let's start reading. Victor sometimes helps Mr. Gersha. Victor usually sees Kitty. Victor hardly ever plays inside in summer. Kitty never comes into the yard. Have you got all answers correct? Oh, great. Look at Victor's calendar. Match the activities to the adverbs. Hobby. On Monday. What do you do on Monday? I go to the park. I play outside. What do you do on Tuesday? I practice the piano and play outside. What do you do on Thursday? I go to the park and play outside. What do you do on Friday? I practice the piano and play outside. On Saturday, I watch fireworks and I play outside. On Sunday, I go to the park, then I play outside. Hobby. Practice the piano one and two. Hobby. Two two ticks sometimes go hobby play outside every day almost every day always hobby no so let me skip this one. Okay, session K. Look at the calendar in exercise J and complete Victor's diary with the words in the box. The exercise ka ashe ga J ne beta exercise ne sanwe. Allo so tar thami do ga di ma matching lo pi ma di answer li ko phye da po bi ro tin tor. Hobby. So era so ro di apaw ha man lo shin di awka ha le man lai me. Ba jaw le so apaw ja ro matching တွဲရော်လေးပဲ exercise လုပ်ထားပြီးတာ matching exercise ပဲဒီမှာကျတော့ writing exercise ဖြစ်သွားပြီသူက paragraph writing ကိုဒါသမီးတို့က adverbs of frequency လေးဖြည့်ပေးရုံပဲတစ်ချက်ကိုဒါလေးဖြည့်ပေးမယ်နော် Okay, section L. Write the words in the correct order to make sentences. What are the jang wo aman dai pyan yi do ma so ran chero subject ne ayin sa me pi lo shin di de ma adverbs of frequency ba adverbs of frequency la me pi yin verb la me pi yin object la me da be. So the answer is Victor sometimes eat ice cream. Kitty always plays with a ball. We hardly ever watch fireworks. Hobi na? Pattern ko ti bo lo de ba yin song la ma le subject bi lo shin verb ne adverbs of frequency ba la ma le adverbs of frequency pi ma verb ya naw ma ro object chero lai yong be. Okay, hobiအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တချို့sessionလေးကိုကြည့်အောင် Look at the calendar in exercise J ဟာနောက်တစ်ခါ exercise J နဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့ exercise ထပ်လုပ်ရအောင်မယ် Ask and answer for Victor ကိုလို့ယူဆလိုက်ပြီးကိုယ့်ဟာကိုဖြေမယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် piano သူလေ့ကျင့်တာကတစ်ခါတလေလေ့ကျင့်တယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် Do you ever practice the piano ဒီမှာ तू က ever နဲ့မေးစေချင်တယ်ဆိုတော့ ever နဲ့မေးမယ်
Yes, I do. I sometimes practice the piano. Okay, how we play outside media. Do you ever play outside? Yes, I do. I always play outside. As လို့ရှိရင်ခြေထဲမှာပေးထားတဲ့တစ်ချက်ထင်တာတော့၅ချောင်းရှိမယ်လို့ထင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်၅ခုရှိတယ်ဆိုတော့တစ်ချက်ကိုစာချောင်း၅ချောင်းကို writing book ထဲမှာ exercise အနေနဲ့ထည့်ဖြည့်ပေးမယ် question and answer ဟုတ်ပြီနော် so session end look at the questions write adverbs of frequency for you ဒါကတော့ကိုယ့်အကြောင်းကိုပြောမှာ on weekend ဆိုတာကတချို့ Saturday Sunday အကြောင်းပိတ်တဲ့အချိန်တွေမှာဘာတွေလုပ်လဲမိကိုမေးမယ်အဖြေဖြေမယ်ဟုတ်ပြီနော် on weekends do you ever go to bed late အေးရဝင်တာနောက်ကြလားအမြဲတမ်းနောက်ကြရဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ for ticks လေးကိုချစ်ပေးမယ်အဲ့လို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာ always လို့ရေးပေးမယ် again sometimes ဆိုလို့ရှိရင်တော့ two ticks လေးဒီနေရာမှာ sometimes လို့ရေးပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကတော့ကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ true answers ကိုပဲကိုယ့်ဟာကိုချရေးမယ်ဥပမာကိုက practice an instrument ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ musical instrument ပေါ့တူရီယာပစ္စည်းတစ်ခုခုကိုတစ်ခါမှမကိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် never ပေါ့ဒီနေရာမှာ cross နဲ့ never လို့ရေးမယ်ဒါကိုယ့်အတွက်မှန်တဲ့အဖြေလေးတွေပဲကိုယ့်အတွက်မှန်ဟုတ်တယ်ပေါ့နော် true answers တွေကိုပဲချရေးပေးရမယ် okay yeah so this is enough thanks for listening everyone I think you can do this exercise very well see you again in the next chapter